Che noto di su, sempre di moriremo di che la quella piega è la quella persona, si, ma non vuoi che le dite buone le montasi pila. Che so bella di, come si chiama si bella bubba che lei bagaia? Si, come le, tu mi leggo, ok? Caco, chiquetti, cuparikiteca. Oh... No, sali, che io mi chiede a quelle, non apri la puesta, si, non mi chiede, non mi chiede a me, no, ricorda me carica! No, boo! No, mani! Che, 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 che. La cuota si pa' qui? Oh... Sali, che tu pesca il cuore! Boo! No... Tu bella, carai, giotto, te la palla la la la, di momento, te te quiero, non mi chiede a quechegento, non puoi ser piccela, la vera la mia paranda! Te me la gara, gieta! Si, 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 si... Grazie.